Muni pikir dari Sumenep sampai ke Bengkalan. Napa lah aku sampean? Cek pabrik beda coba, ASN rata-rata beda coba, perkantoran saja beda coba. Matura beda napa? Cak ada apa? Ada ngelak terdeep ya lo bah atok rang. Keng make orang matura kak dinto hadirin ada kelakuan tetap. Keng make matura kak dinto tada pabrik raja pada beda coba. Keng make matura tada ASN, tada PNS, tada orang-orang kantoran. Penting aki bahwa orang matura kak dinto mun masalah ekonomi menang ke orang kama saus. Buktena tekku Roma. Ada orang satunya nih, Roma secungjak rajaan ben Roma orang matura nikah. Jelas? Matura nikah hadirin Roma standar nikah 6 kali 12, 6 kali sanga. Sorbeja 6 kali 12 nikah Roma na orang kampah. Orang kampang kekene enggak. Coba nikah make laku padahal beda pabrik laku siang malam. Perekonomian ini berputar. Orang ngontrak nikah banyak kak. Mun matura di mah beda ngontrak. Ada hadirin, ada orang ngontrak. Paling kita andi Roma ngampung karing tua. Matura ni tiap situng Roma andi tanian bang sebang, bener. Tekku Surabaya, tekku Bandung, tekku Jakarta. Ini mah beda andi Roma ben andi tani namun benering matura ni hadirin. Salah tiap Roma andi tanian bang sebang, matura tiap situng Roma andi langker tung ideng, tung Roma tung langker tung Roma tung langker tung Roma tung langker. Ya tahu apa kenengnya bejang, apa kenengi bekoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'una al-izza wa masyaykhuna al-ajilla, para alim, guru patan kaula juga guru pada ajunan semulja hadrat Syekh Hadrat al-Mukarram Kiai Haji Muhsin Amir dak selerana patan kaula sangat tamulja aki. Ajunan semulja Kiai Haji Imam Hashim Ali, ajunan semulja Kiai Haji Ali Fikri, ajunan semulja Kiai Haji Tumairi, ajunan semulja Kiai Haji Hafidh Syukri, ajunan semulja Kiai Haji Syafi'i selaku sahibud dakwah, ben seteja para kiai, seteja para guru seampun hadir teralengki nyuun saporah. Dan kula tak bisa nyebut tung situng karena terbatas pengauning batan kaula. Namun meskipun batan kaula tak nyebut secara rinci, sedikit pun tak mengurangi takzim dan hormat saja para guru seampun alengki. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para sepuh ini sepuh. Secara khusus ajunan Bapak Halili Sarjana Hukum selaku pemangku Tisa Cangkreng beserta aparatur Tisa Epon, baik di tingkat carik atau apel sehadir tanpa terkecuali. Tercukan tak galib panitia penyelenggara acara Al-Ihtifal bi Maulidin Nabi seibadaaki sareng kelompok Yasinan Musalla Al-Ihsan cukan beserta pemuda RT 06. Berseteja hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat. Dek seteja ajunan peten kaula amul ja'aki dan peten kaula yakin hakul yakin ajunan seteja imul ja'aki Allah. Alhamdulillah kaula ben ajunan sareng Allah takdir apangki apolong saat makin dalam keadaan sehat. Langkong-langkong apolong kaula ajunan saat makin ala kotoat.
Samu ke beni cuma apang ki ben apolong cangkreng tapi sampai ke akhirat kau leben ajunan pakun papolong. Dalam keberadaan kenging ridho Allah sateja sehadir manter peteti ahli swarga. Salawat ben salam ngireng aturaki da ajunan semulja Gusti Kanjeng Nabi. Kalaban salawat ben salam kak dinto samu ke teti wasilah teti perantara. Kaula ben ajunan sehadir saat mangken epateka hajat etunya epateka hajat sampai ke akhirat. Langkong mulai gila kaula ben ajunan ampun mau salawat areng sareng saya pimpin sareng jamiah majelis salawat nurut masanwa. Semoga salawat kaula ajunan tetia teka hajat kempang urusan bentetilan jalan kabul setaja doa kaula ajunan itunya akhirat kaula ben ajunan beteti orang setak nyeting dek ke neraka kalaban syafaah ajunan Gusti Nabi. Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad dalam salah satu makalahnya Kak Dinto anya ta'aki bahwa barokana ajunan Gusti Nabi Muhammad tak cuma irasaaki bi kaula ajunan samangken tapi amulai dari Nabi Allah Adam alaihi salam sampai dek kepada nabi-nabi selain Kak Dinto oleh syafaqah oleh barokana ajunan Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, kaula benajunan menabi membaca sejarah apa yang terjadi dengan manusia pertama yang bernama Nabi Allah Adam alaihi salam. Ketika Nabi Adam gak dinto melanggar pakona Allah. Ketika Allah gak dinto makon dak ke Nabi Adam, ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asy-syajarah wa la taqraba hadhihi asy-syajarah fatakuna minadh dhalimin. Nabi Adam ni kalau mbak swarga ben ibu Hawa jaman Allah. Adam kakeknya neng swarga ya ben ibu Hawa aja. Apa kakan sebut dia swarga. Jadi keng situ enggak pungkaan rejak kakan. Situ enggak pungkaan rejak kakan. Hadirin, iblis ni masuk ke swarga kalau benteti olar saampuna masuk ke swarga ni ka seyen tare ka ada ni ka bi iblis ni ka ibu Hawa. Pai ke bala ke ibu Hawa. Wa buat enjolok apa kakan ajwa syajaratul khuld. Jadi saya anyamai khuldi ni ka setan. Jadi bi setan saya nyamai syajaratul khuld. Arya aslina kaju. Saya mun ekakan kaki tak kira temate. Jadi ekakan lo apa ya? Lo masa ungguan. Billahi lo apa? Lah ibu Hawa ben Nabi Adam ni kehadirin. Tak nyangka mun bede makhluk nyebut asman Allah ternyata ni kenakal. Jadi tidak kefikiran tak masuk akal mun bede orang nyebut asma Allah ternyata si ada buah kini kenakal. Makanya ibu Hawa ni kebang ngajak Nabi Adam. Kak mayu ngakan lo apa kocan gelok kak. Tak oleh le. Ja oleh. Kan dia biasa nama-nama. Kakak. Wah. Reng laki saras keras sareng kereng ngade ada memuntah penida iya lecak gitu kak. Bah, kula ni ke beni tak tegas. Kula ni ka keras. Eng mun bini kula mayu. Bah, ke pasar. Ada suruh mulai kada dek ada. Maksud la haula wala quwata illa billah. Maksud temun da bini kula ngajak ke pasar rua. Dek kile setia kang. Kamu gituan. Sebel deh. Lah Nabi Adam sudah ada entah kesokan ni kan dia mulai terpanding ngak nikah bu. Bisa gak nikah?
Mangkana pang na negara nikah kak. Pang mungkin Muslim Mas. Wahai. Apa na boleh kalau tingkatan gula benajunan, tingkatan Kapolres, mun parlo Kapolda. Siap, gerak. Jangan takut sama musuh, jangan mencari musuh. Ada musuh, jangan lari. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Tegas Pak Kapolres. Ayo lebih nah, kakak. Oh iya le, masuk ke dalam. Orang mentu pandiri kak bahaya. Nika fa idza saluhat saluha sairu biladi kulli wa idza fasadat fasada sairu biladi kulli. Ukuran bagus nika seakodungan nika. Mun nika bagus maka negara, desa, kecamatan, kabupaten nika bagus. Keng mun nika butuh selain nika nuruk butuh. Secara panggempangan saus mun nika la nutupi aurat ngak makin la adung kodung. Kula ben sampean tak kira amak siat. Amak siat ben sapa mun bu siat deula tutup deh. Nah, keng mun bu siat dengan kui lejing. Sapa ora tak usah mbian holi liasin atau oleh. Bonole magki gula bu. Isar lenteng. Alejingan le bure ngak lontong banyak gelu berdeser wah. Aletu ke atas aletu kaireng. Wahahaha. Betang ki torgadeng enten lo alejingan arrokan ngibir keng sepi de budi de. Panatengka betes sawadeng. Ki montang kancar ya. Betes apa deben betes gula. Ker-ker. Magila iba tahu ada ring lebur keng ngone. Lekule seheran mak bisa ngerti tembian. Oh wes pidato dah iya baik kok. Apa bah? Dengar tiongku kak. Alhamdulillah berarti pada tak berseben saya ceramah ya. Jadi aja pun ibu Hawa oleh kak kiburu sampai saya ngabela asumpa billahi oleh tak apa-apa mayu kakan huldi juga ajo sajaratul khuldi ajwa kayu keabadian siapapun yang memakannya dia tidak akan pernah mati di surganya Allah mayu pengakan kak mayu hadirin Nabi Adam akhirnya yoman bi ibu Hawa ini kan Nabi Adam ada erkiyah keng sekuni ibu Hawa ni kau bu langsung ada abi dubu joraja berteku dan kitab tafsir teku sedekam dan teku coba bukan nanti As-Sawi ala hasyiati tafsir Jalalin coba sampean baca nanti lah Nabi Adam ada sekuni ibu Hawa ni langsung teer dubu ni ka ikatibi saampona khuldi terus lagi la idan te ala itu kok terus itu pengitahan cukup mi deki terus la saampona khuldi masuk dak kepada erna Nabi Adam khuldi masuk kepada erna ibu Hawa Allah ni katukah Allah makon malaikat khuldi sebeda etabung Nabi Adam ben beda etabung ibu Hawa makle etace keluar pole makle ibu ang hadirin khuldi sebeda etabung Nabi Adam ben ibu Hawa etace bi malaikat keng make etace khuldi ni kata keluar ding Nabi Adam ni ka cekak beda elek era ni ka makana ni ka makin kan ni ko cak khuldi ni ka jakun ni ka jang ring matura ni ka khuldi ni kare-kare na khuldi teti khuldi na Nabi Adam sebeda etabu etace bi malaikat nyangket beda elek air tak bisa keluar makanya sampai makin ring laki kan beda jakun na nikah kaju khuldi saya lambat cekak menumpian cek raga ada elek rada apa namanya tangkat cari lah ding ibu Hawa sedua nikah hadirin Napa? Bagi buru kasa. Lemas atau ipereng ki? Oh boleh.
Haji je pas acara mereka benda bui ke hego. La haula wala quwata illa billah. Pon, sebenting paham nggih? Sebenting paham. Akhirnya hadirin, Nabi Adam dengan Ibu Hawa itu diusir. Diusir dari swarga dak ke bumi nih kah. Ulama ajabu pada sekitar sampai 300 tahun Nabi Adam kak dinto hadirin tak bengal ngangka seran dak kalangit todus dak ajunan Allah Subhanahu wa taala. Al Habib Abdullah ibn Alawi Al Haddad ajlasaki saampuna kenging 300 tahun kak dinto Nabi Allah Adam kak dinto pas bi Allah etikanin sareng Allah ipakon ngangka serana saampuna ngangka serana Nabi Adam langit ni kahijab ibuka sehingga aras kak dinto padang ternyata ibu ben aras ni kebeda bacaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sehingga Nabi Adam ni kamatur ke Allah ya Allah pasera Muhammad se asmana agandeng kelaban asmana ajunan jawab sareng Allah ajya Adam anak kake budian akhir zaman tang buru leburan jia semargena Muhammad jengko akabai alam ben sa esena gara-gara orang situng jengko akabai swarga ben sa esena aja nak foto nak kakek keng dekik seelah hirakina akhir zaman Nabi Adam oning cek bahwa Allah ngakungi burleburan se asmana Nabi Muhammad Nabi Adam pah minta sapora ke Allah kalaban ngangkui asmana Nabi Muhammad atau wassul pertama Nabi Adam kalaban asmana Nabi Muhammad kalaban lebat perantara Muhammad burlebur na ajunan ten kula nyuun sapora dek ka ajunan hadirin kalaban apek ta asmana Nabi Muhammad Nabi Adam kak dinto pas esapot sareng Allah Subhanahu wa taala sehingga cepon ulama tak usah abahas mangken Nabi Muhammad kita lahir kak dinto ampun ngiba kefokusan ampun ngiba barokah dek ka Nabi Adam saking dari akung ben muljana ajunan Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jelas sehingga nur Nabi Muhammad ni dari Nabi Adam toron sampai nur kak dinto ada pada ke Sayyid Abdullah sataja orang seele beti nur ni kebi Allah jaga kapi hadirin sataja orang seele beti nur Nabi Muhammad dari Nabi Adam ke baba ni kebi Allah jaga Nabi Nuh tak takellam meskipun sataja alam ni karata kalaban aing 40 orang termasuk Nabi Nuh situng 40 tung ben Nabi Nuh bi Allah selamat ketika terjadi banjir apa-apa aja pun ulama polan Nabi Nuh ni keele betin nur Nabi Muhammad Nabi Musa sataja baji bi Fir'aun ni ka ipate kecuali Musa keni kak dinto sareng Allah tak ipate sataja ika baji bi Fir'aun cuma situng nak kena laki si turut odi pasera Nabi Musa apa napa mak Nabi Musa iturut polan Nabi Musa ini ka elebeti nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Ibrahim Eyopar bi Raja Namrud beda saat jebu saya Eyopar ni kesampai belungare hadirin tapi bi Allah itu buaki ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim he apoy celep bekake pasalamat Ibrahim hadirin benih cuma apoy sing lo Nabi Ibrahim cepun ulama tafsir satunya bekto gak dinto apoy celep sateja saking ngurmat dek keperintahan Allah Subhanahu wa taala anapa Nabi Ibrahim minta iklo apoy ulan anura Nabi Muhammad lebet Nabi Ibrahim kak dinto hadirin terus dak Nabi Ismail terus dak ke Adnan terus dak ke baba sampai anura Nabi Muhammad kak dinto masuk dek ke ajunan Sayyid Abdullah ring sepuna Nabi Muhammad pas elahiraki Nabi Muhammad sataja saele beti nur Nabi Muhammad kak dinto sareng Allah Subhanahu wa taala iba selamat napa-napa boleh kula ben ajunan mangkin seiman dek ke Nabi Muhammad seamoloten orang si kita amolot si ta oning dek ke Nabi Muhammad kita elahiraki gara-gara ele beti nur Nabi Muhammad ben ngangkui asmana Nabi Muhammad bi Allah ampun epa selamat bi Allah ampun epa rengi barokah langkong kaula ben ajunan sehadir mangkin seteja mantir sekak dinto bedena amin Allahumma jelas ki le mangkin senika mun abahas barokah nah Nabi Muhammad nikah hadirin belamba dikaki pur ampun bukti bahwa syafaqah barokah Nabi Muhammad kak dinto ampun abukti dari zaman Nabi Adam sampai nabi-nabi selain alam kubur kau lebih najunan di palain akhirat kau lebih najunan di palain bahkan kalaban syafaatul uzma Nabi Muhammad
mahsyar ni kemudian benih cuma orang Islam sampai orang kafir ni kami loh dak kesafaatul uzma Nabi Muhammad. Benih kalau orang Islam saya yang kes dari mahsyar, orang kafir kemudian yang kes kia. Sebelum akan ada masalah akhirat, makin tori huluban sampian muhasabah. Tori tong bitongan cek bahwa barokah Nabi Muhammad ni keluar biasa. Hadirin, makin ni kayak man gak diman, tak Bengkalan, tak Sampang, tak Mekasan, tak Sumenep. Setuju makin ni keserentak abad aki molotan. Terus. Cara macam-macam. Bade saya molotan per Roma. Bade saya molotan gak dinto bae polong ke masjid. Bade saya molotan kati Sampang ni ke bade daerah Nyuates. Amolotan tanggal 12, amolotan per Roma polong saare. Jadi kaun jangan mulai dari subuh sampai isya ngele. Engki nang Nyuates. Manabi daerah pedalaman per Roma amolotan. Leres, engki. Muna bahas berkat bu, lata uning saya tormatornya matura nih kak. Engki kan? Bade saya beri korse. Betekku Facebook mbian. Bade saya beri aja modi tungi dengan canggula melu atau manco ajamnya. Oh, bade saya beriin bataringan lu boleh. Bade saya beri bataringan. Apa tangki? Muna bahas berkat, tak ning bahas ada berkat curah jaiban berkat taring matura. Engki. Matura nikah. Ibara etemor amolotan kapi. Pertama, kalaban borokana Nabi Muhammad secek padengah. Ibulan molot ni kulaban sampian tege tabi ke abi bi ceureun. Teger barui. Fi kulli makanin makan. Ngalengakan. Sapora Bengkalan compok dan gula. Mi bahasa orang. Selama bulan molot ni ka ajem ka karak tak ende. Itu mau bi ajem cuk nasi banyak karina. Harap wumun bulan lembok, rumun bulan lecup di ibri ikarak, tak ada, mangken ajam, ya ekotek nyimpang deh kak. Makanya gula ngebeda iman kak diman, sampian ni kamu tak lempo mangken bulan molot nih, kata usaha ajamu, lakar potongan kepak. Dapat deban khulil yasin dia. Gula ni kebulan lembok benih keng tak ajamu, keng pakun. Gula ni kebentar bulan karena tempeng, norok bini suntik kaberu. Mulai lambak gula tempeng. Pak Polo. Ini kelaban sarung apa? Oleh tu bulan na tempeng. Pakun Pak Polo. Tapi alhamdulillah gula gara-gara Pak Polo makai abit tak turun tak napa gula. Tempengan. Bahkan tempengan kaca royu. Hai hoi. Bangun sampai tos 2 polo tak turun abit besar kaca narua. Mun gula. Kan berde bidan tempengan kaca ke 10. Pentulo bulan na tempeng. Pakun Pak Polo. Jadi macam gula selong molong penari ru. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sepertama rizki. Menambah rizki gojo mbian. Entar berkat gak nikah niki. Maka nabi panitia tega terkadang cara ibri isarimi, ibri inapa seneka. Apa-apa mak tega ibri isarimi. Ya mun ibri ina saya kapi barui mertung. Nomor 2 berkat tak cukup ya. Jadi malah itu mau tak cukup. Tuli pada isarimi tuli. Cer akhir apa kun cukup. Oke, punten benih keng berkata didik gelu keng sentar banyak gelum pian. Jami iding bertejak berdering genteng dan nak saya. Benih gula. Saya genteng saya nikah para kiai nikah. Mun gula keng oleh baru kana para kiai. Gula jok benih kiai gula. Benih kiai. Gula anak ngering tani, anak ngering pelosok, anak ngering kampung. Keng kemudian tak kira para caja mun kebele ring gunung, polan mua gula ngak ring Jakarta. Jadi bag semut. Untuk Pak Karing apa dina dia? Mun sampian ngucak gula ni kata genteng keng sing ngabes semak gelu. Coba tiku di gending genteng gula bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon sepertama kelaban baru kena mulut gula benajunan. Deureun ni kemakin teu tabi gabi hadirin. Deureun pertungki. Nomor 2. Ring matura sa amolotan ni. 7 tahun amolotan ni. Hadirin. Tore ding pentingan. Ajunan menabi oning tempat luar matura kak. Kati Pontianak.
kati Banjarmasin, kati Pangkal Pinang, Pontianak nikah hadirin ring Madura banyakan benih kanton nikah. Pontianak nikah obeng lo raja, lakar obeng ni kegeni keni, gendi didik benih obeng banyak, keng lo ke peke benari. Karena setiap Roma ni ke ibu din Roma na andi karet getah. Jadi resa hari nanti kan pakun beda obeng masoto, belung polo ebu, petong polo, satos, keng lo teman ke peke. Banjarmasin, gunung ah, sateja penduduk nikah Madura. Benih pese raja, keng renari, na obeng ni kalau peke. Karena Banjarmasin ini kenapa abu jual paju, gedeng, napa boleh karo keng buana, daun na jual paju, bungkana jual paju, gedeng ni kesita jual karo jeng bejeng na mulai bacer. Paju kapi, jadi benih obeng raja keng tak agak peke. Makin kuleban sampian bitong pada benih Madura nikah. Napa Madura nikah laku na kuleban sampian kak. Tore, bekoh setahun sekalian. Tageng bulan makin larang, tahun lembek merugi. Nggih. Nah, laku napa Madura nikah? Muni pikir dari Sumenep sampai ke Bengkalan. Napa laku na sampian? Cek pabrik beda ecebe, ASN rata-rata beda ecebe, perkantoran saja beda ecebe. Madura beda napa? Cek ada apa? Ada ngelak terdep ya lo bah adok rang-rang. Keng make orang Madura kak dinto hadirin ada kelakuan tetap. Keng make Madura kak dinto tada pabrik raja pada buat ecebe. Keng make Madura tada ASN, tada PNS, tada orang-orang kantoran. Bandingaki bahwa orang Madura kak dinto mun masalah ekonomi menang ke orang kama saus. Buktena tekku Roma ada orang satunya nih ke Roma secungjak rajaan ben Roma na orang Madura nikah. Jelas? Madura nikah hadirin Roma standar nikah 6 kali 12, 6 kali sanga. Sorbeja 6 kali 12 nih ke Roma na orang kampah. Orang kampang kekene enggak. Coba nih make laku padahal beda pabrik laku siang malam. Perekonomian ini berputar. Orang ngontrak nih kaki banyak kak. Mun Madura di mah beda orang ngontrak. Ada hadirin, ada orang ngontrak. Paling kita andi Roma ngampung ke orang tua. Iya kan tak ngontrak. Coba nih kaki ngontrak hadirin. Saraan. Madura nih ketiap situng Roma andi tanian bang sebang. Bener. Tekku Surabaya, tekku Bandung, tekku Jakarta. Ini mah bener andi Roma ben andi tani namun bener yang Madura nih hadirin. Salah tiap Roma andi tanian bang sebang. Madura tiap situng Roma andi langker tung ideng. Tung Roma tung langker tung Roma tung langker tung Roma tung langker. Ya tahu apa kenengnya bejeng, apa kenengi bekoh. Ya bejeng. Sambil lalu kenengi bo. Kenengi lajengan apa. Betang kita Madura. Tore, muni pikir napa? Pah mikir Roma langker tanian jeraja Madura. Pikir saya eder pemuncang gula hadirin. Teng Madura kalau ngakan kau tuna. Napa saya eder? Kaca ada apa Madura nih? Tuku jeraja sebagian. Tapi enten deer dan setak orang nih kayak Madura. Beda acara mulut dan nggak makin. Kejauh pun banyak biaya nih hadirin. Nih konsumsi abek berempah. Saya tak padang ke terop. Yang ku tak larang terop nih. Sound system. Satu aja nih ngakui obeng satu aja nih. Abi puluhan juta mulut nih. Nih Madura ketika andi keperluan lain deki beda haul acara raja boleh, PC boleh. Beda acara kifayaan, PC raja boleh. Beda acara solawatan, PC raja boleh. Beda acara muslimatan, PC raja boleh. Keng Allah pa mampu mulolo pagi soki lako na tayo mo PC beda to. Amin ko po. Cengeng. Walau aketuk. Pabila selok teman nemuring genteng kakek bu. Atau keton deh iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba Madura nikah hadirin. Ya Allah. Pasbi Allah atina ring Madura nikah epa kompak. Ada cukup paki ban atina ring Madura. Mbian dikula acara rok Surabaya rok kama aboy selain Madura. Pah beda pengajian pah rambian beda ban makin nikah. Mbian di kerombongan di man keaman padahal senumpak mobil kela tak toju mancung. Itu rek lagi pak kunde. Agar manusia ini apa cang sehat kak? Kor sehat makilah mobil ada atak tak nemu ketujuan bakun bagi dia. Orang makin numpak Alphard king mun bi penyakit tak kira nyaman kak. Numpak Alphard king mun senumpak bi penyakit cek jeraja penyakit tak usah gagal ginjal, kanker kronis, usus buntu, kanker tak usah tun butun dua. Atu ngabe bengkong kanan tun butun, atu ngabe bengkong kacer. Tompa Alphard aja.
Ah, kedeja kanto kan beda cugelengan. Aduh, aduh. Ternyata make alpat saya tumpak menori nga sakit tak nyaman. Keng mun sehat nga ambian ni magi cung mancung kelantar. Kak. Antir Allah paring napa kun sehat sama. Ter paring napa kun beres amin. Mentir pada teka hajat amin. Mentir pada beres selamat. Papak kompak bisa antar di man kak di man. Kejak ben ujau panjenengan sentar kak kanto. Leres. Nangkin ngongkos. Atina keluarga compo empian kit nangkin atanak gendu semangkat kok laki na lapar. Anang kit nangkin kibak. Iya mun sekeni erebak. Mun secungkeni anpole beni pah erebak. Wambu sekali begelon. Yuk kalau itu mau kok adep temur ki ya sih. Mun bener reng Madura tak kira pah kompak nak nikah hadirin. Kule sering ngebeda. Reng Madura nikah. Setelah kenal kompak nih keman kak kaman. Jakarta nih reng Madura mun sampai bener reng Madura acuan sati. Pas itu kari bi orang lain. Makin lo kenal reng Madura selain nolongnya atau kargia. Oke, pah bener reng Madura. Itu kari bi reng coba. Reng Madura lain lo makin lo kenal ke Madura. Korla pada Madura nah. Salam setong doroy. Atau kar sekali kah? Marga na apa, masalah na apa, si bener apa, si salah apa, nomor petok sepenting atau kar gelu. Urus marin. Cang nak kanak sekancaan bah lebet nang tenang. Sahab request nyanyi aja. India, Pepe Kelompang, embian, malah budak hiburan naik. Itu mau jadi lagi bagi flash disk baik lebih kok kakek. Allah, dia kak. Makin maburu ayat ben hadisku pada cuma tak nyanyi gula. Makin bahasa neraka jahannam, moleh. Mek moleh yuk, apa cong nganyar depak lah yuk berai kok. Coba bah mau keluar. Sudah kurang kai kata. Wes selajat dong. Ya tak kor library make cok koncong huk. Ya nyanyi maksudnya. Saya ngakemi kakek. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana hadirin, nengak Madura. Bengal reng Madura. Nggih. Ketika beda tuku Madura di beringi gusur, gara-gara buka 24 jam, mereng kabar di Facebook. Takok reng Madura. Jan masang banner, pai sebab ideng tuku nak toko Madura buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari ya kok. Jadi kemudian kapini ka kiamat centar tuku Madura ki muka setek salakku. Takut beda saya arceng, takut beda saya melerokok. Mun benih reng Madura di mana muda iya deh. Makan asukur teti reng cangkreng rembian. Asukur teti reng Madura, asukur teti reng cangkreng. Saya ngak maki bila, saya ngak cek ngale di cangkreng dia. Ngale ada emak cek maki bengkalan selak kia setia. Kule cek nemu pengalian ngale pula beda janda biti bi anda pengaruh. Beda, saya kemah. Ya coba banyak bu. Kebaya pergi je benih kene kolak ke biko. Ngolah beda saya berumur 2 pono nih. Makai janda mu nomor 50 tak langkong bukan ki. Mi nyari lar kalir ke puskesmas kok. Mau pakai laku kayak cetak lemah-lemin ceret siapa sih? Tengok. Yanjak makai lah tahun-tahun tua sepenting pemakaian low. Bemper ki ganteng kilum. Allahumma sholli ala Muhammad.
Esor beja nih kak, mun bedereng mate kak, pas tero ekobur lagi na esor beja. Kuburan ini kena kin mele kak. Di Banjarmasin setuju kota-kota besar. Setuju di luar mutu ini kuburan kin mele. Di Banjarmasin kalau teman tanya argana kuburan ini ke belung juta. Esor beja dan gula atanya kuburan ini ke argana 3 juta. TPU tempat pemakaman umum. 1,5 kali 2 meter berempat argana kuburan 3 juta. Mun tak mele hadirin tak oleh ngoburaki. Kuburan ini kin mele. Cangkreng. Kor gelem matem bian kak. Makin minta 2 ibri haramku. Bener gratis kan tuh. Untuk apa aja marah pelangut ya bu. Mari dia nak cek lebih kok. Beklok para caja kan kok maju Maria. Kuburan ini kena kin mele luar surga kak. Mun tak mele tak bisa. Mibah kuburan. Makin pengkalan ini kampung 6 berak hadirin. Ceno-cenan. Erok kota-kota besar nih kak, muncul ini beda nak kanak nuku pajung, beda orang di mobil antara ke Alfamart, Indomaret ke tuku kan beda jasa pajung kasah, nangkin 5.000 kak, ngampong pajung kasah 5.000, akemi esor beja nih kak, berempat akemi 2.000, kan tokor jeding aja kiba kak, apa tangki, makai ngampong abu kombe gratis meni matur, kuburan 3 juta, salah kuburan meleh. Tukang kali nah jasa kali kubur nih kaki nangkin bejer mun tak bejer tak ngaliaki cangkreng nih kamun bedereng mate tak usah urusan PC kor lebih tahu ngaliaki nangkin bejer tukang kali kuburan tak usah bejer kan tuh pakune tolong nih lebih urusan musibah nih kak tak usah beri PC tak usah pada keng beda rokok beri rokok pada beda kopi beri kopi. Anang siapa kak mitro agi tali nari kak. Matura nih kak hadirin. Ngale kuburan nih kak gratis total hadirin. Tak usah beri apa-apa. Pada beda rokok angka rokok. Pada beda kopi beri kopi. Mun sampai eroko iba ni kopi inakin lang kak. Mun tak lang pateti somor ko burna. Maka sampai sepuh tak kira ambua pal ke beberi. Pernah bilang kak dinto. Anak paling matur ni kami seni hadirin. Rizkina pangkepang. Lah kau nanti pangki. Setiap beda acara kompak hadir ataretanan hadirin. Ada satu ungkapan dari Al Imam Jalaluddin As-Suyuti. Ma min baitin au mahallatin au masjidin yuqra'u fihi maulidun nabi illa haffatil malaikah ala tilkal makan wa ammahumullahu birridwani warrahmah mun beda situng Roma mun beda situng tempat mun beda situng masjid maca aki maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakuah ceepon Imam Jalaluddin As-Suyuti illa haffatil malaika ala tilkal makan wasallatil malaikah ala ahli tilkal makan malaikat entar kapi benih cuma ientare bi malaikat dua aki orang-orang sehadir kamolotan nikah terus wa ammahumullahu birridwani warrahmah Roma-Roma saya tempati maulid Roma-Roma saya tempati mau sejarah Nabi Muhammad paringin rahmat Allah paringi karidoan bi Allah sehingga mulai tepanikani seran Allah tepani ridho na Gusti Allah kula ben sampean laku na apa saus ada semelarat hadirin ate kula ben sampean fa allafa baina qulubihim pas ate-ate pada Islam nika atretan pagkompak nika baru kana molotan sampai makin egres sebi kaula ajunan mangkana molotan nika makin sampai bila tore pertahankan cek sampai kula ben ajunan ta molot masalah urusan mampu paraja ben mampu tak mampu hadirin kasokan mampu paraja pala tak mampu paraja cek jeung aja tak ko tangga raja kia mampu ngunceng banyak ngak nikah banyak tak mampu molotan 10 orang tak napa ngunceng tatang ke tak bisa 12 ro ka masjid tore entar ka masjid napa si andi Roma tori kibah andi kedang tori kibah 12an ke masjid andi ceruk tori kibah ceruk ke andi pelimping kibah pelimping andi lanas tori kibah lanas mun mang kata ke masjid ngiba lanas mulai nangi ba anggur kana bete jua jelas jadi tempat-tempat kaulah ajunan Roma kaulah ajunan saya baca aki maulid nih kasih hati-hati tempat nih barokah bi malaikat iyan tari itu aki malaikat bi Allah ibri karidoan bi Allah ibriin rahmat sehingga mun rahmat kani sarna Allah karidoan Allah ibaki da kaulah ajunan saya amolotan deka
Gini kering batura. Ada syarat melarat, lakonan jalo pacek nyiksana, alako ki laku, mulai lem-lem. Betul iya bu. Mbian menundingi coba nih, kejak sampai berwarung buka 24 jam warteg tak gamuk, tak tutup. Beda lako malam total. Coba ini kan beda sip-sipon, beda lako malam. Matura mun malam, ten beni alako. Alake. Engki kan? Lako ni kasih yang lem-lem lamu legapi. Ten sa biasa. Kalau pengajian mun matura sebab japo bakun beda ore, sebab ki laku beda seentar, sebab rek narik beda seentar, sebab malam beda seentar. Mau tirok coba mbian pengajian sebab rek narik. Ada entar kak. Siapa seentar je orang ngalaku kapi. Ki kan teni kau nak bahas sokian sampian seentar kan tu ni kak. Amin koyu. Mun yatta semua teteng deh, ibu benoro aki bu. Yatta sacung kucing ngaring cereng teke melo pahi bebe mamate. Yatta sira teke cengraceng deh pahi bebe pah maleca tak gulian sekan. Iya maksud hahaha. Maksud tak amin dah iya. Kasep. Oban sate amin. Ngakila. Ki maksud temu kulit aku akan denyaring ibu bojo. Amin dah iya. Ayolah bah menangan nang tak aku lihat amin. Beci aku. Minta baru kakak. Wes maju mula. Terus kurang abid. Minta saya abid. Mayu. Minta barokah. Coba perhatikan. Minta barokah ari ngamulut tanik. Minta islin rahmat bi Allah. Minta ibni keridoan bi Allah. Minta yantar nabi malaikat tempat saya baca maulid. Ketika kau leban ajunan maulid, pah baca salawat ala asrofil anam. Ternyata malaikat saya hadir gak dinto karena rabuna ajunan Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ketika salawat ala asrofil anam kan mancing sampean lagi. Anah pemak mancing hadirin Nabi Muhammad rabu. Makanya ketika salawat mancing sarakalan cek pun ring bengkalan cek sampai tojuk mun tak keng beda ngodur sampean. Sajidan syakiran hamida ka'annahul badru fi tamamih sallallahu ala Muhammad. Mak mancing Nabi Muhammad rabu dak tempat saya maca salawat ala asrofil anam. Mangkana sirat salawat ketika mancing ni kata apa? Debon salawat selain. Salawat selain Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mik nyebut asmah, mik nyebut nyamah. Orang jauh beda Madinah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Mik ngakui alaihi, mik ngakui dhamirhi. Ghaib orang tak ada. Yang ketika mancing ngakui akkah. Mun akkah ni kah? Embian kak dinto. Teku ketika mancing ku tak ngakui akkah kapi. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habibah salam alaika. Salawatullah alaika. Kapi kebudi ni jawab pengakui kapi. Ma ra'ainal isahanat bisura illa ilaika. Wal ghamama qad adallat wal mala sallau alaika. Ngakui aka saja Nabi Muhammad rabu. Makanya kula madepak tak langkong mun tempona selawat ala asrofil anam cak akeje. Pada sampean tak ngerti saya baca makna napa. Lan ngeneng sampean lemedem da yemi langit de magicing mancing. Cak akeje hadirin. Tak langkong mun tempona selawat ala asrofil anam cak someti merecon. Sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih sallallahu ala Muhammad. Puan. Siapa saya mereconi dia? Mak Nabi Muhammad sampean merabu para guru na ajunan para kiai para bu pan kiai masuk. Puan. Tak tapuk bi kiai kira-kira.
Cek merconi jelas. Beda sebagian boleh pahi beri intale, pahi beri ibecen, canteng genti, temon pau, sallallahu ala Muhammad kapiar bu mancing. Bikule kebalik ini bering. Buk tak langkong, cek arbu tempuna solawat ala asrofil anam. Nabi Muhammad Rabu nyampit muni dan tak melo keh kok. Ada remah benda ya. Aning Nabi Muhammad Rabu, aning kapan Rabu Nabi Muhammad Robben becen. Caglah grup nak akhir ya. Ku dari bering pengajian kai mekasun ramini bini ing. Oncengan laki beni ni kan umum. Oncengan laki kasa. Wah ni bini ngintar kapi hadirin. Pucang kuli Allah kan turing bini kus bagus kapi cang kula. Pernah siling atas ku tak becen seplukan. Berarti sentar ke entar ke becen benintar ke kula hadirin. Iki ding bertejak beda becen cek berseplukan entar kapi ni bini ing. Caglah grup nempian dia. Tak langkong panitia, mun tempo na solawat ala asrofil anam, cek cere-cere nase. Mungkin lakar kutu cer-cer tempo na solawat ala asrofil anam, berkat nase, tak langkong cek seler kasih maca solawat. Terus kadang pai berengaki pan solawat pancing pah nase keluar pah seler kasih maca. Ada si maca. Bagi asolawat tak khosok sambil ngabes cuko. Ya Nabi salam alaika kene cukong iba jalan deh. Kene cukong iba jalan. Ya Rasul salam pan raja cukong pah sabat itu. Beda sedak iya. Ah iyalah karena tempat tadi nak dia. Torot. Pah ngucak molen. Cek onceng kia gung singgungan. Beni nyinggung reka nabrak hula nika. Mun nyinggung cek ruang. Itu ini bisa apa suruh ngonceng kok. Cek dengan kiai selam kalem banyak, si lemes banyak. Cek lihat mokok makin kini kera. Kanda negara. Pernah bila kak dintoh. Toreh jaga maulid nih hadirin. Tak usah bahas akhirat. Itunya makin ampun ikris sabarokana. Mik mangken lambat Nabi Adam ampun melu barokah ben nabi-nabi selain napa boleh ajunan saya amolot mantar pada jalan selamat. Demikian sekilas info. Korang ngoncang TB jalan kampung ke RT 6 batai bagi mulai. Hadirin makin ampun menunjukkan jam 4 waktu Indonesia bagian barat. Menabi waktu istiwa makin ampun setengah 5 sampean dari ujau. Ula mun pidato palanceng deki mun sampean tak nyapo agojeng billahi tak apa ganjarna sing ngaji. Jadi tikal di edeng manter pada jalan selamat ki. Maka sambil agak sapor aki ki. Begelak saya akan terjanda agak le agak sapora. Kula lakan dena senek kebun pengajian akan terjanda. Kula kalau king kencolok ka iki mun ate cung saraan. Tak percaya mayu pula. Sekali toh nyun sepora. Minta mbian mi ngunceng holil minta ngunceng halilim mbian. Minta ngunceng irwan deh ya. Ya hafa hakka hamiri zulfumijo. Aja. Terus kedungi beri aja bah korang. Korang. PP Kelompang. Mak libur ke PP Kelompang bian yuk. On sekadin toh sepora kapiki. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Punten kiai banyak sesepuan. Yang jang gula makai compok biasa ngelok teman nutu pentukang buka anget toh yuk. Pengajian biasa na muka ben Fatihah sini kele muka. Ngereng bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana
ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا، واختمنا بقول لا إله إلا الله. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكننا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم ادخلنا الجنة مع النبي فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في كسورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ننعم، نرجو الشفاعة من محمد لو كنا نرتكب المحرم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.